Үйрек кыһата саңа челенен үленеке жүстәқтік тәрер бүгінгі күнге дері бүлітәғі маңнайғы нөмірдәқ орта скола алын сүйеға қарбақ тұруқтақ жеға үйрегі ұтан кәлі білігін кыһағанан бүлітәғі педагогическа колледж әрге корпуын сөргіттілер. Онан манна үйрек номно сағыланна. Быйыл бүлүлүгөр үөрәгәри төрүттәмите сүүс агыхан 5 сыла. Бастакы казача скола кылаатыттан тирәгәрән, бастакы нөмердә орта скола этикемтен селистердан, үөрәк кыһатын быһытынан дириң артыгы телен сайдан келле. Бу скола алын кылаһын үөренәчиләре былырынгы сылгадылы кыра үөрәк стандартыгы петтәбет сколага үөренен келбиттере. Бу калганы өйдән үөрәк управлениятын салаячыта Маргарита Куличкина онна улус баһалыга Сергей Винокуров турор суларынан бүлүтәгы педагогический колледж эрге корпуһунан саңардан өрүмөннән сагай сколаны арыйдылар. Онта бу 12 миллион ага сүз тынча аңардан Министерство образования онна бу улус көмөтүнөн бу здание тутулан кийди. Юнес Москва барары турбут зданияны это Сергей Николаевич и Маргарита Николаевна турорсаннар бу келдилер. Таби юрүт улахан этергедер билен тус паспорт заллах он соответствующий класстах боламыт. Үллән хавсан эребит. Брахниктагы күнү алын класс үйренәчиләре бәйләрен агардылдырдан кергеттилер. Боголор саңардылы бу да сколага көһөннәр үйрүләре үгүз. Урукка скола аттагар үчөй болла диханыбын. Онна галлах фитиная жөй боланьяр, тухара абилленьяр. Бу хаңа школа, урукка школа бар халадык бана кен маннер бах биленеген ылым. Оскола үелерге сүппет бай талым историялах. Онтон бу үйрүләх күнгә арасылларга өлеләбит учуталлар, онны үйренәчиләр, омнулуба дүтөкемнәрен ахтан санаан астылар. Эти курдук бу саңа скола ара сөрүттәх үлете, өссө дә өрсылларга сайда тупса туру. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Минкаров, Саха телевидениета, Бүлүлуга.